Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara gaw mungga hkam la nga ai ni yawng a ntsa, tinang e agrin nga u ga. Dai hpawt ngai hte rau sha kalang bai, Karai Kasang a mungga hte rau n-gun jawm la lu na matu, kaya kahpa n hkrum na, ngu ai ga baw hte rau sha n-gun jawm la ga. Shawng nnan asak hkrung ai mungga Chyum daw langai lahkawng hpe shawng nnan hti mayu ai. 119 lang na shakawn kungdawn kaji 4 hte 6 hpe hti na re. Na a ga matsun hpe htep lahti hkan lu mu ga, nang anhte hpe htet da nit dai. Shaloi nang htet da mada hpe dum nga yang, ngai kaya kahpa n hkrum na nngai. Asak hkrung ai mungga re na la ni a ntsa, Karai Kasang matut nna shapraw shaprang let, chye na shangun u ga. Rai yang, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni Karai Kasang gaw anhte a asak hkrun lam hta, shi a matsun ga, shi htet da ai ga hpe htep lahti hkan shangun ai re. Htep lahti ngu ai gaw galoi mung anhte n shut n shai, azin ayang anhte gaw Karai Kasang tsun ai, matsun da ai, num htet num ra ga ni hpe, mungga ni hpe hkan nang na hpe Karai Kasang ra sharawng ai. Rai yang gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe dai shi a ga ni hpe hkan nang na matu, htep lahti hkan nang na matu, anhte hpe htet da ai re. Rai yang, Karai Kasang gaw hpa majaw shi htet da ai ga ngu ai mungga hpe anhte hpe hpa majaw hkan shangun ai, hkan shangun ai lam a yaw shada lam nga ai. Dai gaw hpa ta nga jang e, anhte ni mungkan hta kaya kahpa n hkrum na matu re ai. Dai ni Karai Kasang a mungga hta n re ai sha, tinang myit ra ai hku na mungkan lam hta asak hkrung taw ai ni hpe yu u. Shanhte na asak hkrun lam ni masha a man, Karai a man hta kaya kahpa hkrum ai. N shawp n kap, awu asin, matsa shabat rai nna mungkan a asak hkrung ai. Karai Kasang hpe n hkrit ai, Karai Kasang tsun da ai mungga hpe madat mara lam n nga ai sha, tinang myit shadang na asak hkrung mat ai shaloi, hkrat sum lam ni law law hpe hkrum sha ra hta n-ga, masha yawng a ma-en mahtaw ai kata hta asak hkrung ra mat ai. Kaya kahpa hkrum ai, masha ni masha zawn n nawn mat ai ni law law nga ai. Dai gaw hpa baw re ai ta nga yang, masha a man hta kaya kahpa hkrum ai re. Rai yang gaw, Karai Kasang a mungga hpe madat mara nna asak hkrung ai ni na asak hkrun lam gaw hpa baw bai rai ta nga yang, kaya kahpa n hkrum ai. Lai wa sai aten hta kaning ma rai yang rai u ga, gade ram ma asak hkrun lam ni maka n kap wa u ga, n tsawp n htap ai rai yang rai taw u ga, Karai Kasang a mungga hpe hkam la nna, dai mungga hta galai shai let, asak hkrun lam hpe Madu myit ra ai hta dai mungga hpe htep lahti madat mara hkan nang hkan sa na asak hkrung ai ni gaw, lani hte lani shinggyim masha a man hta mung arawng lu myi man pa wa ai hta n-ga, Karai Kasang mung shagrau ai hta matut na Karai Kasang jai lang ai hpe hkrum ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, Karai Kasang gaw shi a ga hpe anhte hpe majoi madat shangun ai n re, anhte langai hprai a akyu a matu re ai. Akyu a matu re. Dai majaw, shaloi nang htet da mada hpe dum nga yang, ngai kaya kahpa n hkrum na nngai, nga na tsun dai. Dai majaw, Karai Kasang htet da ai ga hpe galoi mung anhte myit dum let, Karai Kasang myit ra ai lam hta anhte asak hkrung gawm sa na nga yang, dai ni anhte na asak hkrun lam gaw kaya kahpa n hkrum ai, n hkrum ai. Dai majaw, Karai Kasang a ga gaw dai ni anhte madat gring ai, hkan nang gring ai, hkan sa gring ai ga re. Karai Kasang gaw anhte a matu akyu yawm na lam hpa lama hkum mi mung n galaw ai. Karai Kasang galaw ai, Karai Kasang shapyin ya ai lam mahkra gaw, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni yawng a asak hkrun lam hta akyu byin na matu, chyeju byin na matu hkrai sha re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam ni hpe, tinang myit ra ai hku, tinang kam ai hku asak hkrung taw lam n galaw saga. Karai Kasang a ga ngu ai, Karai Kasang htet da ai mungga hpe htep lahti hkan nang hkan sa let asak hkrung ga, ngu na n-gun jaw mayu re. Dai ni anhte Hkristan mi rai yang rai taw u ga, Yesu hpe hkye hkrang la Madu ngu nna hkap la kamsham sai law nga na mi, nga yang nga taw u ga, Karai Kasang a ga hpe matut na asak hkrun lam hta, htep lahti, madat mara ai lam n nga ai sha, tinang myit ra ai hku sha asak hkrung ai ni gaw, lani mi kaya kaba hkrum na re, kaya kaba hkrum na. Karai Kasang htet da ai ga hpe, mungga hpe, madat mara nna, hkan nang hkan sa let asak hkrung ai ni gaw, kaya kahpa n hkrum ai hta n-ga, Karai a man shinggyim masha a man hta arawng lu myi man pa nna, Karai Kasang shagrau ai hkrum na re. Dai majaw, mungga hkam la nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hkra hpe n-gun jaw mayu ai. Dai ni anhte langai hprai a asak hkrun lam, ya mung du na ra ai aten hta mung, masha a man Karai a man hta kaya kahpa n hkrum u ga, anhte langai hprai, Karai Kasang anhte hpe htet da ai ga, shi a mungga hpe madat mara na galoi mung, dai mungga hpe shani shagu ahkying aten shagu, minit sakan shagu hta, Karai Kasang htet da ai ga ni hpe dum shai nna, asak hkrun lam hpe gaw gap let, anhte asak hkrung ai rai yang, anhte langai hprai gaw galoi mung kaya kahpa hkrum na n re ai. Dai hku n re sha, tinang myit ra ai hku sha asak hkrung yang gaw, lani mi n rai yang, lani mi anhte kaya kahpa hkrum chyalu re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte langai hprai a asak hkrun lam gaw, mungkan hta asak hkrung ai ahkying aten hta rai timung, kaja wa akyu rawng manu dan ai hku na asak hkrung lu let, masha yawng a matu sakse tai ai, ninghtoi tai ai asak hkrun lam hta anhte hkawm sa lu u ga, anhte langai hprai gaw Karai Kasang a htet da ai mungga hpe madat mara hkan nang hkan sa asak hkrung ga ngu na n-gun jaw mayu ai. Dai n rai yang, dai ni anhte langai hprai gaw masha yawng a man e kaya kahpa hkrum na re. Dai ni kanu kawa ni, kashu kasha ni hpe sharin achyin ai, sharin shaga ai, tsun ai ga ni gaw, kasha ni a akyu yawm na matu langai mung n lawm ai. Tinang a kasha ni, masha ni a man hta kaya kahpa hkrum mu ga, kanu kawa ni yaw shada lam langai mung n nga ai. Dai zawn sha, Karai Kasang mung anhte hpe tsun ai, shadum ai, sharin ai, htet da ai ga ni gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam ni grau nna, masha a man Karai a man hta arawng lu myi man pa let, masha yawng hkra hte a man hta sakse tai ai, nhtoi tai ai, nhtoi a kasha ni, Karai a kasha ni, shabyin shatai mayu re. Dai majaw, anhte hpe shi a ga ngu ai mungga hpe madat mara let, htep lahti hkan nang hkan sa asak hkrung shangun ai lam re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni mungga hkam la sai ni yawng hkra hte mung, anhte langai hprai kaja wa, dai ni Karai Kasang a mungga hpe htep lahti madat mara let, galoi mung myit dum let asak hkrung hkawm sa nga ga ngu na, mungga kadun mi hte yawng hkra hpe n-gun jaw dat ai. Mungga hkam la na la sai yawng a ntsa, Karai Kasang gaw matut na shaman ya let, dai mungga kaw na chyeju hte akyu ara gaw yawng hkra hte a ntsa hta hpring tsup nga u ga.